Bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng rơtlê ƀiă kơ hmâo bruă tơlơi truh rŭng lăn dêh. Kơ tơlơi rŭng lăn ala anai ñu lu mơnuih dŏ kơdjăt leh dơ̆ng tơlơi rŭng răng kơ bruă đing kơ bruă lăn ala. Tui ta ƀuh, mơ̆ng hrơi tơm brơi truh hrơi anai. Ƀơi lŏn čar Thái anŭn hlơi ta tui duah tơm sĭt lăng, ƀuh hăng Campuchia met wa. Kơ tơlơi yua guai đôč yơh. Ƀu djơ̆ lŏn čar ôh anŭn. Jing guai djeo, ƀu guai kiăng đôč. Ƀơi rŏh đôč yơh jing. Anŭn tơlơi rŭng ih ƀuh anŭn lĕ, Campuchia tui kâo ƀu lăng mơ̆ng trang mạng anŭn ta ƀu dưi pơdah video ôh. Yua dah soh mơ̆ng tơlơi phiăn arăng. Kơnơ̆ng mơi ruă ruê mơi dŏ ayŏng adơi kơmơi anai, mơ̆ng pơhiăp, lĕ tơdah ƀing ih kiăng ƀuh rup. Ih lăng mơ̆ng trang mạng arăng đăng lu ôh. Mă mơ̆ng 7 mông guah, lơ 24 guah tơm brơi. Jing lơ 24 tơm brơi. Blan 7. Yua anŭn, hmâo Thái, hmâo rơngiă dŭm čô, leh dơ̆ng sang čah lah anŭn yơh. Anŭn tui ih ƀuh dua boh čar tơlơi rŭng anŭn lĕ, tơlơi pơdah ngă anŭn hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn čar Việt Nam, ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Hăng Campuchia, ƀôdah hăng Thái anai hiư̆m pă ih ƀuh tui. Ih ƀuh blang pơ anăp ƀôn sang ta thâo. Anai, kơ tơlơi anai abih bang ƀôn sang, ayŏng adơi, met wa. Ayŏng adơi kơmơi thâo krăp anai mơ̆ng ih. Tơm tơlơi čang hmang mă čreh ƀai tăn. Tơlơi ƀing thâo čang hmang, thâo pơmĭn yơh hŏ. Thâo mă ƀuh yơh. Tơdră anai. Ñu lĕ bruă čang truh lĕ ñu truh yơh, mơ̆ kâo tui kông khĕ ñu lĕ. Tơm čang truh anai ngă lĕ. Anai ñu čang truh anai ñu ka ƀu thâo krăl ôh rai mlam pơdeh mơ̆. Djŏp nŏng ta pĕt, parang pĕt dih anŭn ñu lĕ. Mơ̆ng truh. Tơm mơ̆, nŏ čang blang, čang kơ ruai tui ayŏng adơi ta brơi ƀôn sang ta ƀuh, brơi ƀôn sang ta thâo. Dua tlâo tơ̆ng đa ƀing ngă bộ đội mơ̆ng đưm đa hơi kơ gah kơ plơi pla lĕ tơm ngơ dih, khŏm răng khŏm đơi weh yơh. Bruă anai kơ sẵn sàng arăng pơnê anai. Kơ kiăm ƀu guai ƀu rŏh, kơ truh ƀơi lŏn ala tơm ngơ ƀu yơh. Tơm Yuan kơ lĕ sẵn sàng lĕ. Anŭn tơlơi. Tơlơi mơnuih Campuchia, mơnuih Thái, mơnuih ta anŭn hrup ih. Mơnuih ñu hrup yơh. Samơ̆ anŏ lĕ ƀut anŭn lĕ tơlơi plơi Yuan. Tơlơi čar Campuchia, tơlơi ta ƀuh ta mĭn, đưm đă ră hlâo, ta dŏ trại tị nạn, tơlơi djăp nŏng ta dŏ kơnang ƀu ñu mơi. Arăng thâo, arăng ƀuh arăng guai. Samơ̆ tơlơi mĭn ñu anŭn ngă hợp tác hăng arăng anŭn. Jing arăng čut sôr đôč, jing nao anŭn jing djai plơi pla jing. Rai ƀôn sang jing. Tơm tơlơi anai anŭn, kơ bruă čang truh anŭn kơ. Mơ̆ truh kơ anai anŭn kơ guai Việt Nam dih hrup hrŏm lĕ kơ. Kiăm anai kơ. Tơm mơ̆ sẵn sàng arăng kơñăm arăng mĭn anŭn lĕ. Lŏn ala Việt Nam tơm yơh. Tơm arăng thâo kơ anai ră ră lĕ. Yuan yơh pơčut. Mơ̆ng Yuan anai pơčut mơčao. Anai, pơ Yuan trŭn anai ƀơi anŏ ngă casino ƀơi lŏn čar Campuchia lĕ. Ñu lĕ Campuchia lĕ, mơi thâo lŏn, mơi brơi lŏn, tơm bruă ñu ngă mơ̆ thâo. Anŭn mục đích hăng sen lĕ anŭn. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Ñu lĕ lĕ, mơi brơi lĕ, mơi dŏ, ñu dŏ mơnăn, tơm ñu ngă bruă anai bruă anŭn. Dua tlâo mơnuih Việt Nam ñu čang bruă ñu lương cao ih ƀuh. Bruă drơi ñu lĕ. Ƀu djơ̆ soh mơi ñu lĕ. Ñu ƀu djơ̆ soh mơi, ƀu djơ̆ bruă drơi mơi. Tơm arăng thâo lĕ. Tơm mơnuih pô ngă prŏng ta arăng dŏ mŭt pơ sang ta thâo kơ. Ta điều tra arăng ta ƀuh kơ drơi yơh arăng ngă kơ. Anŭn tơlơi anŭn mơnuih mơ̆ng Yuan yơh pơtrô drơi. Anŭn tơlơi abih bang anŭn. Ta čreh ƀai ta ăn sai mơ̆. Tơm lĕ ƀut dah, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Met wa ta anai blah tơm ñu lĕ đưm đă ră hlâo. Anŭn yơh. Leh lŏn ngă tơlơi mơak anai ngă. Ñu čeh kơ jrao, kơ djai pô anai pô dih. Leh anai, tơjuă ih, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi thâo anai brơi kơ ƀôn sang ta anŭn thâo, răng đuaĭ weh, đăm nao mơ̆ng Yuan ôh. Mơ̆ lĕ mơ̆ anai anŭn, anai anŭn kơ tơlam yơh arăng lĕ mơ̆ tơlơi blah ngă djăp nŏng ta. Ñu hrơi mă ană čreh ƀai ta yơh. Ƀing anŭn anai nao anai. Ƀing đuaĭ kơ tơi kơ anŏ ñu anŭn lah. Mơ̆ lĕ đuaĭ tơi hrơi anai ƀing anŭn anai ngă lĕ. Hrơi ƀing anŭn nao tơm anŭn, pơsĭ ngă tơm arăng anŭn. Mơ̆ lĕ hrŏ djai ƀing ƀing anŭn lĕ. Kâo ƀu thâo, kâo thua yơh, mơ̆ dŭm anai mơi. Anai yơh, čen ñu ih tip. Pơ ta anai ngă, theng djai, djai mơ̆ ta. Anai arăng lĕ prŏk djai Yuan čai soh kơ črŏk ƀơ̆ng. Kra đuaĭ kơ tơi mčah. Ta arăng trôk tơ ta. Anŭn yơh. Ƀôn sang ta djai, ayŏng adơi plơi pla ta djai. Ta anai mơ̆ ñu tơkơđơ kơ ñu ñu pai. Anŭn tơlơi khăt đưm hlâo anŭn. Wơ̆t kơ ta anai ăn sai mơ̆. Mơnơ̆ng Yuan, mơnơ̆ng plơi pla đôč, ih ƀuh dŏ lŏn ala tơm ngơ dih ngă. Mă pơ anăk Jrai tơm ngă čô tih. Tơm ñu hơi ƀơ̆ng prăk. Ngă pơ anŏ Jrai tơm ngă prŏ prŏng đang, ngă công an, ngă anai pơ tỉnh, pơ xã, pơ huyện. Tơm plơi pla ñu anai thâo ƀôn sang ta. Ih ƀuh ƀôn sang ta. Mơ̆ khĭn mơ̆ lĕ ñu ƀuh dua, mơ̆ khĭn anŭn. Ñu tơp tơm anŭn ngă. Ƀơ̆ng trai pơ trai, rơpa pơ rơpa, rin pơ rin. Ngă brơi anŭn ngă, anŭn ñu tơp kơ ƀôn sang ta, tơp prŏng plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ drơi Yuan ngă. Tơm ƀôn sang ta ƀu thâo ôh, ƀing ngă bruă ôh, ƀing ngă kơnuk kơna Yuan anŭn. Tơlơi ta lĕ anŭn lĕ, lĕ ƀu djơ̆ ôh, lĕ ih čai rai Yuan, lĕ anŏ phân biệt anai dih, lŏm ta. Yua ta phân biệt ôh, lĕ ta phân biệt anai Yuan dŏ hơbô Yuan pơ ta. Yuan anai dŏ pơ ta phân biệt ta, mă krư̆ mă čar. Ngă sang, sang krư̆ ta. Ơ lah, ta ƀuh anŭn ta kơ dưm jah đĭ, dưm hai đĭ, dưm thơr đĭ. Thơr brơi thâo anŭn. Yua khăn đưm ñu lĕ lơmang lăn dong. Kơ ƀu khĭn lĕ lơmông, lĕ lơmông, lơmông, huĭ lơmông čăt lâo anŭn. Anai ta gơ̆ pơgŏm, ta ăn sĕ mơ̆ tơlơi ta gơ̆ lĕ. Brơi kơ lơbang hơdua. Tơlơi, yua lĕ anai, yua thường čut tơlơi ta pha mdah, mdah đĭ ƀơi Facebook. Yua lĕ mơ̆ Yuan, mơ̆ dih wai đĭ, mơ̆ hơnda đĭ, mơ̆ hră ƀơ̆ng, mơ̆ ngŏk ƀơ̆ng, mơ̆ sưa ƀañ ƀơ̆ng, ih ƀuh. Ƀu hmâo dlô hiam. Ƀu hmâo dlô, jing pơmĭn anŭn. Ñu ƀuh, Yuan anai dŏ pơ ta anŭn, yua kơ Yuan anai abih lŏn ta anŭn. Yua mơ̆ng đưm đă ră hlâo amĭ ama ta djai lĕ. Amĭ ama ta lơmơ̆n lĕ, amĭ ama ta lơpa ta keng kơ ta lĕ. Mơ̆ Yuan anai kơ abih lŏn ta, mơ̆ Yuan anai kơ abih anŏ sang ta dŏ. Mơ̆ Yuan anai kơ abih rai čư̆ seng kreng tao, mơ̆ ayŏng adơi ta dŏ čar anai dŏ čar adih. Ñu sĭ čar anai sĭ čar adih. Ñu mdrŏng Yuan ala ta anŭn lah. Thŭn ƀai rai pă anŭn rŭ ih nua, mơ̆ triă ñu ngă anŭn. Ră anŭn kâo ƀuh kâo mthơr kâo brơi kơ ƀôn sang ta dŏ weh, đăm mơ̆ Yuan anŭn, đăm dŏ tui yơh. Bruă anai lĕ čang truh yơh, kơ bruă truh anŭn arăng ƀu lĕ ƀu lĕ yơh. Kơ jing lĕ đôč ih lăn lĕ, yua arăng lĕ. Arăng tui rai klang đôč ih lăn lĕ. Arăng mŭt, ih ƀuh lĕ Yuan lĕ mơ̆ nhà nước, mơ̆ tơm arăng tui mŭt danh sách đen ih. Thâo yơh anŭn. Abih bang ƀôn sang ah. Brơi ih ƀuh yơh anŭn. Arăng ƀing mơnuih hiam klă, ƀing đại học, ƀing mơ̆ thâo kơ mjing lŏn ala. Arăng thâo mŭt danh sách đen. Ih ƀuh yơh. Yua ƀu djơ̆ đah anŭn. Anai mơ̆ng kâo prŏng tơ yơh arăng mŭt Yuan, mŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt ƀơi, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Anai brơi ƀôn sang ta riăng, brơi ƀôn sang ta ƀuh anŭn. Ƀing Yuan anai ñu ƀing pơdjai mơnuih, ƀing sĭ mơnuih. Ƀing pơrai ƀôn sang plơi pla. Ngă lu trĕ lăn. Plač mơ̆ng anai plư pơ adih, plư pơ adih, plač mơ̆ng anai. Ngă lu trĕ lăn anai Yuan. Anŭn kâo ƀuh yơh kâo blang kâo lĕ brơi ƀôn sang ta. Đơ weh đơ weh lăm plơi Yuan. Anŭn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang ih mơ̆ leh kơ tơlơi mơtă tơ mơju. Hăng tơlơi mthưr kơ abih bang bruă brơi anăm ta ih lĕ lu kơ Yuan ôh. Hrơi thŭn blan anai mông ñu abih leh. Yua kơ kơ lŏ ruă ruê mông ñu abih leh, ră anai ih ƀuh leh. Tơlơi rŭng đưm đă hlâo ta hmư̆ čar Mi. Hmư̆ pă Trung Quốc teh tin, hmư̆ čar Iraq, Iran. Anai hmâo dah tơlơi rŭng anai lĕ ƀơi kơñan yơh. Ƀơi kơñan pô, ƀơi pơmăng pô anŭn yơh. Mơ̆ lĕ rŭng ƀơi kơñan, ƀơi pơmăng ñu dŏ truh ñu anŭn. Truh yơh. Yua arăng kơñăm kơ lĕ, kơñăm kơ ñu lah. Ñu anŭn. Tơlơi kơñăm kơ ñu ih thâo mơ̆ met wa ih ƀôn sang. Thái anai, hmâo tơlơi rŭng mơ̆ hăng Campuchia, Campuchia hmâo rŭng hăng Việt Nam hmâo. Lĕ Trung Quốc hai, ñu rŭng mơ̆ anai yơh, hăng Việt Nam. Yua dah hăng Việt Nam yơh, kơ tơlơi mă mơnuih Mi, chế tài luật Campuchia, kiăng cấm vận Campuchia kơ bruă, yua dah kơ tơlơi ñu yâo, sĭ mơnuih, pơdŏp ƀing mơnuih soh sat ƀơi lŏn čar ñu. Samơ̆ Hun Sen lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ mơi lŏn mơi thuê ñu lĕ. Samơ̆ bruă kơ̆t ñu ngă mơi ƀu thâo ôh. Pơ lĕ mơnuih Việt Nam đa pơdjai anŭn mơ̆ anai tih anŭn, ñu yâo kiăng tơ prăk ñu kiăng. Tham việc nhẹ lương cao ñu lĕ. Anŭn mă bruă Campuchia, anŭn ƀu bruă mơi. Mơi trách nhiệm mơi thuê lŏn. Samơ̆ ñu kiăng hil mơi anai, mơi thâo ngă. Mơi yâo tơ ñu, mơi lĕ tơ ñu, ñu ngă tơ ñu, người Việt, từng người Việt, tụi người Việt mơi lĕ. Ƀu djơ̆ ôh mơnuih Campuchia tụi người Việt mơ̆. Yua tơ anŭn yơh met wa ih ƀôn sang kơ tơlơi mră ruê, brơi ta tôm klôm mơ̆ng anai pơ anăp, hăng tơlơi tơ ih ƀuh pơñen, tơlơi rŭng. Anŭn mơi mơtă mơtăn tơ mơju ră ruê ta djăp tring mia pô kwar lŏn čar Dega ta brơi ană dăm ană dra tơ ih. Brơi anăm ngă, anăm ngă khan ôh. Mrô sa, brơi tơ ih kiă kriê tơ ñu. Mrô dua, ƀing hlơi ngă kơnuk Yuan leh hrơi tơ brơi blan anăm dih, brơi tơ ih tơi. Yua dah hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp yơh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mă ană ƀôn sang Dega ta, Yuan yâo bia đỡ đạn tơ ñu. Pơkiăng ngă khiêl ta lĕ. Khiêl pô phao arăng. Leh dah Campuchia pơnah ñu, ñu mă ană ƀôn sang lĕ či yua. Dah Campuchia pơnah ñu, ñu mă ană ƀôn sang lĕ či yua ñu, tŭ pơkŏn ñu. Yua tơlơi anŭn yơh ană tring ƀôn sang ah, kơ mơi dŏ anai hơtai ƀôn kơbưi anai. Anai ñu tơ ih ƀuh mơi pơhiăp mơi lĕ, mơi mơak, mơi hmâo mơak ôh, mơi rơngot mơ̆. Mơi hmâo ƀuh tơlơi rŭng mơi rơngot mơ̆. Ƀuh ană ƀôn sang rơmă lŏn ala mơi rơngot mơ̆. Yua mơi rơngot yơh, mơi dŏ ƀơi rup anai. Đung đĭ mthưr krăp thê mông ană ƀôn sang brơi thâo weh đuaĭ hĭ. Thâo răng, thâo pap ană dăm ană dra ih, anăm hmư̆ hiăp kơ Yuan rŏh plin plư ih ôh. Mơi lu mơnuih lĕ, ƀuh ƀing ih dŏ ƀơi ih mơak ih, ngui măt ăn băt ba wang, anŭn lĕ kơ mơi. Pap ñe ană tring ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ mơi dŏ mơi ngui măt ăn băt wang, mơi tleh biă mă. Ruă kơ hlâo rơngot hning tơ ih. Mơi grăp hrơi mông. Mơi kiăng ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi rơngai. Grăp mơnit mông, mơi kiăng Yuan rŏh đuaĭ kơ lĕ lŏn čar ñu dih. Kiă kriê lŏn čar ta pô mơi kiăng met wa. Yua anŭn yơh ta ƀôn sang. Tơlơi mơi mơdông hăng tơlơi rơtlê, mơtă mơtăn. Tơdah ƀing ih ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang, hmư̆ mơi hiăp ƀu găl ƀu djơ̆ ôh, ƀôdah Thái anai hăng Campuchia, ƀôdah hăng Việt Nam. Brơi ih sem lăng amăng trang mạng xã hội anai răm dah lu. Mơi rơkâo khăp pap abih bang ih mơi ƀu hmâo dưi mă rup ôh, yua kiăng mơi dŏ amăng truyền thông anai lĕ. Tơdah mơi mă rup mơi soh tơlơi phiăn. Soh tơlơi phiăn dŏ lŏn ala arăng luật quốc tế, ñu yâo đứng nước này chống nước khác. Mơi dŏ pơčŭt čar anai, pơčŭt čar adih. Mơi ƀu dưi ngă mơsĕ anŭn ôh, mơi lĕ jing mơnuih Yuan yâo lãnh đạo. Mơi lĕ jing mơnuih mthưr, kơ tơlơi pơhing đôč. Kơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta pô, Dega ta pô met wa. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi tlê, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi đung đĭ krăp hrơi mông. Tơdah ih hmư̆ mơi hiăp, ka pơtŭm nŭm ƀôh, Rơkâo ană ƀôn sang Dega ta bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng kah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi ră ruai Jrai New Free. Bơni ƀôn sang kơ ƀing.